pen chingvailo. Honghari pu ahut abang banta pilo, batai kethom ta parku-e. Halaso ahut neli det kalilo, kadokave atum ta nangchetong non kedum atum an kedo lo. Ta kisuman atum abang ke nangchetong un-e organization ta dopik. Ta nangchetong non atum ta lo, non la kethilot arecho pen non dobom arecho atum an sitame nangchetong unlo. Amatsi halaso ahut akethe akibi kolo abang ma dhorom amen kosonsi meji ma, monit ke-ir ta chokji ma, ma arnam amen si ir nangji ma, pu abang halaso mena an pangbar lo he. Amatsi la Honghari pu adhorom ke-en ahut abang banta ta memedet, ako dak netum than ko-an ne than thok, than throkkep ra throksi. Throksikep ra throksi. Laso athan karkli ahut sitame la-an edet ajat. Amatsi ako chingvai thulo, ante labang padokok na. Ako Hemphu pu aphai le ir thu sina. Athe Karbi atum ke amahang kethek ta Hemphu, hem kimi kelut ta Hemphu, patikung tut patikung ro ta Hemphu, lapen te son athaksi mo piso ke-en pinan kelut ta Hemphu, mo chomedam ta Hemphu, apot dhorom ke Hemphu si plang pu puta, nelitum non ta a-chapter mokha do-o jo. Lata toklo, lata Hemphu avur mata meme. Amatsi halaso ahut ke iliphu vang unbom ahutsi Humbar arni, netum hala mon pine along iti hem kangthir do alangphan kevang ahutsi arjudunlo. Lasi dhorom aputhak ke ir aling tame Hemphu le ir ta chok, Honghari le ir ta chok. Sita nangtum ale kedoji aphan chematha tu. Nangtum aphan mo ale avedet nang pusi neli nang matha. Nangtum Sixth Schedule law and order anta longlap nang. Athe dhorom puke monit ninghang irlok chot ke heno. Arnam aphansi ir nangji. Dhorom ke arnam si kebonai, monit le kebonai kali. Arnam kebonai ta kethenei arnam, jutang kreni kebonai arnam aphan jongsi nangtum pathe do pulo tangte, nangtum a-Sixth Schedule an ke longlap po pusi halaso nangthan tekang. Amatsi ako aphi chingvai, chingvai, chingvai pulo, ha rong arak anta neli mata dunlo. Amatsi itum arnam akethenei komat ma pulo. Amatsi akethenei ke bari thenvelo. Aman pen ta nangtum chini. Aman ta lahenlo kethenei lo. Ke-en ta lake vulik ani lo, phak si ke-en lo. Amen amat ta bari the pusi ke-en lo. Bari akethe. Arnam kethe pusi ke-en lo. Apot laphan jongsi itum pathe lo pulo tangte, dhorom ke lasi kebonai abang. Athe pirthe ke kim erang ta ethak songsar pom arang, pirthe kim nangrang. Lapu helo pusi hala iliphu ta than tekang he. Lapen ke la-anchot kalilangsi Hemphu ke nangtum chini jong, Hemphu ke halaso ahut bang kethom do. Nangkeplang chenglo lake, inut kethip theng Hemphu lo, lake chomricho lo. Lake kethip chotji, ya da jutang da longlelo, lake thip anchot lo. Inut ke raikom Hemphu lo, raikom Hemphu la non men puthe kangtang pu nangtum aphan nangrai lake raikom Hemphu pulo, ladak Sixth Schedule ave. Sita inut abang ke pinchong pinthi Hemphu lo, kimrang Hemphu lo, lake songsar po pulo, non arnam kethe kecherai henlo. Jutang an lasi do. Lasi songsar Hemphu aphan ta nangketoilo. Asontin ta lasi pinchong lo apotsi nangtum dak example alam theklongji, aman amat ta lasi ke the ta the tanlo, pen la karkli ahut ke rat chetongte te arkli si un-e lapu le he. Lasi mo arnisi nangtum ke dhorom pathe nangji pulo tangte akethenei arnam aphansi non le Christian atum ta angsong dotik ke Jisu pulo, arum nangsuno te Christian, Krishno, Kristo, la Jisu aphan amarlo. Latum abang ke non isi alam atum ta lason do ho Christmas pu do, pathelo pulo te Jisu aphoto tarham me. Lason athaksi kaprek kaprek sitame arnam amat tarham me. Apotsi nangtum sita barithe pulo tangte nangtum arnam arjan ke bong arjan bipo. La barithe putok lo bong barithe abong lo lake. Pen la jongsi nangtum pathelo pulo tangte jutang krehini ta ladaksi dolo, pen nangtum Sixth Schedule abang bo bedo pusi nangpu amatsi netum halaso ahut pen amatsi along along suhi enam lo, non ta suhi do-et lahai helo. Rong arak pen ta suhi nangpidunlo, Chinthong Amri organization la non enelo, Longri Krehini Sar Habe, Honghari Amei, lapu nangthu ta KCS, Lammet Amei, an KSA, lason athaksi, ako non paphisi la Christian la Sar John Timung, alangli anta dak nangpidunlo, pen Professor Rongbong Terang, alanglitum anta nangpidunsi netum governor along damlo, governor approve to-etlo. Non abang ke labangso